Halleluiah. Khai leh Topa lamah khatvei lungsim kongkhak, i lungsimte hong khian Topa lamah khatvei ki-apna khat nei khawm ni. Topa in hong ompih a, ama kammalte, ama thu nungta i lungsim sungah telsiamna hong guan a, ama lamah amah tawh kinai semsem nadingin khatvei ki-apna nei khawm ding. Halleluiah, halleluiah, vanglian kong biak uh a nungta Jesu na min kong pahtawi uh hi. Aw, tuni takin na thu nungta kammalte gen dingin ka om laitakin Topa ka kikup ding thute Topa nangmah in, aw, na tate lungsim kha mit teng honsak in. Nangma suangah, aw, nangmah tawh kinai semsemna, nangma thu, aw, Topa nangmah kong theih semsemna hong sak in. Sathau hong nilh in Topa, a lamdang Topa nangman hong makaih in ci-in Jesu na min thu ngen nangma khut sungah kong ki-ap uh hi. Amen. Khai leh tuni-in ah Topa na tate hun nuam hun pha hun hoih hong pia a, ama min phat thei ding, ama kammalte gen thei dingin hih lai munah eite hong kaihkhop kik zel manin a masa in Topa tawh lungdam ko masa hang. Tua i Topa Jesu Khrist pahtawi khawmin i khutte bengin halleluiah ci khawm ziahziah ding. Halleluiah, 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 halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Topa hoih hi, halleluiah. Amen. Ama hoihna kipin kho tawntung hi. Amah muanhuai hi. Amah zanni tuni a tawntung kikhel ngei lo hi. I Topa hong itna in zingni suak bangin thak tawntung hi. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ama kammal tawh bang, tuni-in ah i Topa hong itna, ama hong tatkhiatna, ama hong gupkhiatna thu gen ding. Praise the Lord. Amen. Tua manin i nuntak theihna dingin, i suahtak theihna dingin suahtakna thu gen ding. Praise the Lord. Amen. Suahtakna thu gen ding. Tuni-in ah hih lai munah biakinn i paipai manin, ahih kei leh kal khatin nipi khat i kikhopna hangin, ahih kei leh i thunget hat manin, ahih kei leh ei hoih manin, ahih kei leh mite adingin piakkhiatna hat manin cih tawh eite a suakta hi lo hi hang. Tuni-ah eite pen i suahtakna ding lampi Lai Siangtho ah hong hilh, hong gen bangin i zuih ding, i sep ding i kisam hi. Tua bangin i sep kei leh eite kikhop man tawh suahtakna kingah lo hi. Eite hoih man tawh suahtakna kingah lo hi. Tua manin i suahtak theihna dingin Pasian hong gen bangin i zuih ding, i sep ding, i gamtat ding ahi hi. Praise the Lord. Tua man tuni takin suahtakna thu, the doctrine of salvation, suahtakna thu gen ding a thupi mahmah hi. Praise the Lord. Amen. Pasian in mihingte hong it hi. Tua ahih manin eite i suahtak ding hong deih hi. Sihna panin i suahtak ding, i mawhna panin i suahtak theihna ding, i nuntak tawntungna i ngah theihna ding, i suahtak theihna ding, amah in eite adingin lampi hong sialsak a, ama hong sawlna, ama lampi hong sialsakna bangin tuni takin ah i zuih ding, i gamtat dingin tunin Pasian kammal Lai Siangtho tawh tunin ah en khawm ding. Halleluiah. Amen. Praise God. Topa in minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Lord, amen. Amen. Efesa lian 2 a neu 8 pan 9na sungah bang ci hiam cih leh, Efesa lian 2 a neu 8, 9na sungah bang ci hiam cih leh Paul in, note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kiselhna ding uh a thu om lo hi. Praise the Lord. Eite khempeuh Pasian in eite kihotkhiatna in Pasian hehpihna hang bek ahi hi. Amen. I thalawh man hi lo hi. I hanciam man hi lo hi. Biakinn i pai zawh man hi lo hi. Thu i nget zawh man hi lo hi. I hoih man hi lo hi. Pasian hong hehpihna tawh i upna hangah i ngah suahtakna, hotkhiatna hi hi. Praise the Lord. Amen. Pasian hehpihna hi hi. Tua in bang i upna hangah, i upna tawh, i upna tungtawnin Pasian hong hehpihna in nang le kei hong suaktasak hi a, biakinn i pai zawh man hi kei, i kikhop zawh man hi kei. Tuni a Pasian hehpihna, eite upna hanga Pasian hong piak hehpihna ahi hi. Praise the Lord. Tua in eite hong suaktasak ahi hi. Praise the Lord. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tua ahih manin nang le kei i kiselpih ding bangmah om lo hi. Hih lai munah neu 9-na bang ci, note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kiselhna ding uh a thu om lo hi. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Praise the Lord. Tua manin i Topa Jesu Khrist hong hehpihna bek ahi hi. Tua manin tua Jesu in kua hi hiam? Tua Jesu in tunin nang adingin bangin na sang hiam? Bangin tunin amah koi munah na koih hiam? Tua man Jesu in nang le kei in amah na koihna mun thei nuam hi. Bang ciangin amah sang na hiam cih aman thei nuam hi. Tua manin Matthai a lian 16, a neu 13na, 16na bang ci hiam cih leh, Caesarea Philippi gam a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mite in Mihing Tapa kei kua hi hong ci uh ahi hiam, ci-in a dong hi. Tuni-in ah nang le kei zong Jesu in bang ci-in aman bang munah koih ni hiam cih aman tawh hong thei nuam hi. Na koihna dinmun aman thei nuam hi. Mite in Jesu in a nungzuite kiangah Caesarea Philippi gam a vak laitakin nungzuite dongin a nungzui 12te tungah, mite in kei bang ci-in hong mu hiam, ci-in dong hi. Mihing Tapa kei bang ci-in hong mu hiam? Kua hi hong ci uh hiam, ci hi. Tua lai munah amaute in bang ci, pawlkhat in tuiphumpa Johan hi hong ci uh hi. Pawlkhat in Elijah hi hong ci uh hi. Pawlkhat in Jeremiah hi, kei leh kamsang khatpeuh hi ding hi hong ci uh hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, tuni-in amaute cih kua, a nungzui a teel 12te hi hi. Amaute kiang bang ci, tua hileh note in kei kua hi hong ci na hi uh hiam, ci-in a dot ciangin, ute naute, tuni-in ah Jesu in nang le kei zong hong dong hi. Note in kei kua hi nong ci uh hiam, ci hi. Tua ciang bang ci, neu 16na, Simon Peter in, nang pen a nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi, ci-in a dawng hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Praise. Tuni-ah tua Jesu Khrist i Topa in koi dinmun ah na koih hiam? Na Topa in na koih takpi hiam? Na Pasian in na koih takpi hiam? Tuni-in ah na koihna dinmun, na ciaptehna dinmun, na upna bang hiam cih amah in hong kal hi. Tua man Peter, Simon in bang ci, Simon Peter in, nang pen a nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi, ci hi. Praise the Lord. Tuni-ah nang le kei zongin tua i Topa Jesu Khrist i nuntakna sungah a nungta Pasian Tapa Khrist, amah bek a man Pasian, eite honkhia-pa, eite hong tankhia-pa, eite amah hong itna hehpihna hanga hotkhiatna a ngah, i ngahna pa, eite hong honkhia-pa hi ci-a tua dinmunah i nuntakna sungah i koih kei leh tuni-in ah eite in suahtakna ngah lo ding. Tua manin i lungsim khempeuh tawh amah Simon Peter bangin a nungta Pasian Tapa Khrist, kei hong gumkhiapa, kei hong tankhiapa, ka mawhnate a lakhiapa, hong tankhiapa nang na hi, ka Topa ka Pasian na hi, ci-in Thomas bangin, Philip bangin tuni-in ah i pulak ding kisam hi. Amen. Praise the Lord. Tua dinmun ah i koih theih masiah eite in hotkhiatna kingah thei lo hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tua manin Johan a lian 8 a neu 23 pan en dih a. Johan a lian 8 a neu 23 pan en dih a. Na muh leh hallelujah ci-in, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Johan lian 8 a neu 23na pan en suk dih a. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, note pen nuailam mi na hi uh a, kei pen tunglam mi ka hi hi. Note pen hih leitung mi na hi uh a, kei pen hih leitung mi ka hi kei hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Kei pen kei ka hih lam na hong up kei uh leh na mawhna uh na sihpih ding uh. Na mawhna uh sihpih ding na hih manun, na mawhna uh na sihpih ding uh hi, ci-in ka hong genna pen hih thu hang ahi hi, a ci hi. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua manin tuni-in ah ute naute, tua Jesu pen a nungta Pasian taktak hi den a i cih Simon Peter in bang ci? Tua leh note in, Jesu, note in kei kua hong ci na hiam? Kei kua hong ci na hi uh hiam? A nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi, ci. Tua manin hih lai munah a neu 24na, Johan a lian 8 a neu 24na bang ci? Kei pen kei ka hih lam na hong up kei uh leh na mawhna uh sihpih ding na hih manun, na mawhna uh na sihpih, ci-in kong genna thu hang ahi ci. Ute naute, tuni-in ah Jesu in bang ci? Kei pen Pasian taktak ka hi, keimah a kicipa, Abraham kiangah kilang, Moses kiangah kilangpa, tua Pasian Jehovah ka hi ci-in nong up kei taktak uh leh, Pasian hi ci-a nong san kei taktak uh leh, na mawhna panun na si taktak ding uh hi ci hi. Halleluiah. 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 Tuni-in na biakinn pai zawh manin nang a nungta ding hi kei teh, na mawhna mai ding hi kei teh. Na kikhopkhop zawh manin na mawhna mai ding kei, hotkhiatna ngah ding kei teh. Tuni-in ah tua Jesu, na Pasian taktak, na Topa taktak, na Gumpa taktak, Khrist hi ci-a na san taktak kei leh na mawhna panin na si ding hi ci hi. Tuni-in ah nang le kei in sihna le nuntakna teel i hi hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Kim le pam ah biakna tampi om hi. Upna tampi om hi. Sandan tampi om hi. Tuni-in ah tua Jesu na lungsim khempeuh tawh na Topa taktak in, keimah Moses kiangah kilangpa, keimah kicipa hi ci-a nong san taktak kei leh, uh leh na mawhna pan na si ding uh hi ci. Tuni-in ah ute naute, na lungsim khentat in. Hih in nuntakna le sihna thu ahi hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Upna bek tawh zong kicing khin lo hi. Upna bek tawh zong hotkhiatna kingah khin lo hi. Mi pawlkhatte in Jesu na Gumpa le Honpa sangin, tua hi leh nang a suakta hi teh ci ziau thei hi. Tua bek tawh zong kicing khin lo hi. Tui le kha tawh na suah kik loh phamawh hi ci hi. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Na upna thupi mah hi mah. Tuni-in ah Pasian in eite bang hong ci? Nicodemus kiangah zankim laitakin Nicodemus Jesu kiangah pai hi. Sia aw, nuntak tawntungna ka ngah theihna dingin bangci bangin gamta ding ka hiam ci hi. Jesu in bang ci? Tui le kha tawh na suah kik kei leh Pasian ukna sungah na lut thei kei ding hi ci hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin Jesu sang, ka Gumpa le ka Topan ka sang hi cih tawh lungkim kei in. Tuni-in ah tui le kha tawh zong na suah kik kul hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuna biakna tampi, upna tampi le om hi. Tuate in na lungsim khempeuh tawh Topa Jesu Gumpa le Honpa sang, tua le nang na suakta ding hi, hong ci ding hi. Hi mah hi, ahi zongin tua tawh suahtakna kingah nai lo hi. Suahtakna lampi Pasian hong gen kammal Lai Siangtho bangin i zuih kul hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin Jesu in Johan a lian 3 a neu 3-na bang ci? Nicodemus kiangah Jesu in, a mantakin kong gen in ah, mi khatpeuh a suak kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi, a ci hi. Tua ciangin Nicodemus in bang ci? Bang hang mi khat a gol khit, a teek khit ciang a nu sung pan suak kik thei ding ahi hiam ci. Ute naute, nupi naupaite in thei ding hi. Nau a suah ciangin bang ci? A nu sung pan a suah ding ciangin tui bom a sa hi. Tua tui a buak khit ciangin a nau suak thei pan hi. Tua mah bangin bang ci Jesu in? Tui le kha tawh na suah kik kul hi ci. Praise the Lord. Amen. A neu 5-na bang ci? Jesu in, mi khat a teek khit ciangin bangci suak kik thei ding ahi hiam? A nu sungah lut kikin suak kik thei ding ahi hiam ci-in a dot ciang, Jesu in bang ci a neu 5-na? A mantakin kong gen in ah, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Amen. Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. Praise the Lord. A neu 6-na bang ci? Mihing sung panin a suakte bang ci? Mihing mah hi bek hi a, kha tawh a suakte pen kha mi ahi hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Tuni-ah mihing sung panah suahna tawh lungkim dih lo hi. Tuni-ah nang le kei tui le kha tawh i suah kik loh phamawh hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin na suah kik ding ahi, ka hong cihna hangin lamdangsa kei in. A neu 8-na, ute naute, a neu 8-na bang ci? Huih zong a utna peuhpeuh a nungah a huging na zak thei bangin, na zak thei, a huging na zak thei hangin koi lam panin hong nung a, koi lamah nung ahi hiam cih na mu thei kei a, na mu thei kei hi. Kha tawh suakte zong, kha tawh suak mite zong tua mah bang ahi hi, ci-in a dawng hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Topa in minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tua ahih manin Jesu in bangci huih tawh gente hi. Kha tawh suak mite bangci? Huih. Huih a nun ciangin bangci? Koi pan hong pai hiam? Koi pan hong nung hiam? Ci-in na thei kei a, ahi zongin a huging na za hi ci hi. Tua manin naungek khat zong hong suah ciangin tui bawm a sa hi, a nu sung panin. Tua tui a buak khit ciangin nau hong suak hi. Tua manin nau a suah ciangin bangci, hong kap hi. A kah kei le bangci, a si ahi hi. Tua manin nupi nau suakte in thei ding hi. Nau a suah ciangin a nau a kah kei leh nungta lo hi. Tua manin nang le kei zong tui le kha tawh i suah kik ciangin i sung panin nuntakna guntui luangkhia in huih nung bangin hong gingkhia hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tua manin kha tawh suak mite zong tua mah bang ahi hi. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua manin tuni takin ute naute, upna bek tawh kicing khin lo hi. Tuni in ah nang le kei zong tui le kha tawh i suah kik loh phamawh. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuni a hun om lai hi. Tua manin naungek khat a suah ciang bangci, tua mah bang hi. Nang le kei zong kha tawh i suah kik ciang tua mah bang hi. Praise the Lord. Amen. Tua mi khatpeuh kha tawh suah kik ciang bangci, ama sung panin awging, kamtuam pau ahih kei leh a ging khatpeuh om hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin huhging, huihging a nun ciangin na za hi. Singtehte a mut na za hi. Ahi zong koi pan hong nung, hong pai cih na mu kei hi. Tua mah bang tektek ahi hi. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Tua manin Jesu in bangci, kei hong um mi khempeuhte sung panin nuntakna guntui luangkhia ding hi ci hi. Tua manin den a i cih mah bangin Jesu nang koi dinmun ah na koih hiam? Keimah ka hi a kici pa cih kua? Keimah a nungta Pasian taktak ka hi. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Moses kiangah kilang keimah a kici pa hi ci-a na san zawh matengin, na san kei leh, na up kei leh, na mawhna sihpih ding hi ci hi. Praise the Lord. Tuni-ah a hun om lai hi, ute naute. Nuntakna le sihna tuni-ah a thu a gen hi hang. Praise the Lord. Thupi mahmah hi, hotkhiatna thu a gen hi hang. Upna ciang tawh lungkim ken, mi khempeuh in Jesu um hi thei hi. Ahi zongin tuni-in ah ama hong gen bangin na zui hiam? Ama hong sawl bangin na sem hiam? Amen. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Hallelujah. Praise the Lord. Tua manin Marka lian 16. Marka lian 16, a neu 14, 18na bang ci? Marka lian 16, a neu 14, 18na bang ci? Jesu in a nungzuite thu pia hi. Lungdamna thu tangko ding, lungdamna thu gen dingin amaute tungtawn panin amaute in mite sep ding bangin Jesu in amaute sep ding thu pia hi. A neu 14na bang ci? Tua khit ciangin Jesu sihna panin a thawhkik zawh ciangin a thupiak ahi hi. Tua khit ciang bang ci a tawpna ah? A na nek laitak un nungzui 11te mahmah kiangah kilang hi. A thawhkiksak khit ciangin ama mu mite thugen um lo ahih manin a lungkhauhna uh le a up lohna hangun amaute a tai hi. Neu 15na, tua khit ciangin amaute tungah leitung khempeuh ah note pai kawikawi unla, mi khempeuh bang ci? Mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh ta un. A neu 16na bang ci? Lungdamna thu umin tui a kiphum mi peuhpeuh in hotkhiatna ngah ding a, a um lo mi peuhmah in mawhsakna thuak ding uh hi. A um mite tungah hih vangliatna limte kipia ding a, kipia ding hi. Keima hangin dawi hawlkhia thei ding uh a, pau dangte, kamtuam paute pau thei ding uh hi. Gul a lawn hangun bangmah ci lo ding uh a, gutui a dawn hangun zong bangmah ci lo ding uh hi. Cinate tungah khut uh nga ding uh a, cinate dam ding uh hi, a ci hi. Ute naute, i Topa Jesu Khrist in hong thupiak ahi hi. Kei hong umte, hih lungdamna thu gospel a um mite tui kiphum ding, keima min tawh tui kiphum ding. A kiphum mi khempeuh bangci, hotkhiatna ngah ding uh a ci hi. Um lo in a kiphum lo mi peuhmah in bangci, mawhsakna, thukhenna thuak ding ci hi. Amen. A um mite tungah bangci lai, vangliatna limte kipia ding ci hi. Keima hangin bangci, dawite hawlkhia ding, kamtuam paute pau ding, gul a lawn hang, gu a dawn hang bangmah ci lo ding ci. Ute naute, tuni-ah Jesu um ing ci-in na san takpi leh ama min tawh tui kiphum ding. Tua manin na upna hong kitheihna dingin bangci, a um mite tungah bangci, vangliatna, kamtuam pauna, na lamdangte kipia ding, teci pang ding ci. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tua man ute naute, tuni-in ah nang le kei zong tua Jesu Gumpa le Honpa sang takpi a, a um takpite in ama min tawh tui kiphum ding a, a um mite tungah bangci, vangliatna limte kipia ding, kamtuam pau ding, na lamdangte kipia ding ci hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Eite kihotkhiatna lampi ahi. Ei Gentile mite zong Sawltak a lian 10na sung bangci, ei Gentile mite kihotkhiat laitakin Pasian thu um in, thu ngen in, antangin, Pasian zahtakin thu a ngen tangtang. Ni Cornelius a kici mipa, tua pa zong thu ngen hi. Thu ngen tangtang, amah bel suakta kisa kha hi. I thungetna, i antan thungetna tawh, i upna ciang bek tawh suakta hi lo hi hang. Ama kiangah vantung mite kilangin, Niko, Cornelius aw, nang haw, nang na sep ding bangin na suahtak, nang le na innkuante na suahtak theihna dingin na sep ding bang hong gen dingin Joppa khua-ah Simon Peter kici mipa samsak in ci hi. Praise the Lord. Simon Peter samsak in Cornelius kiangah thu pia hi. A sep ding bangin semsak in. Simon Peter in hih Jesu Khrist pen Topa ahi hi. Tote na khempeuhte Topa hi. Tua ahih manin amah sihna panin a thokik a, amah mi khempeuh tung panin Pasian amah Kha Siangtho pia hi, ci-in ni Cornelius kiangah Jesu thu a gen ciangin thakhat thu in amaute tungah Kha Siangtho hong kibuak in tua lai munah amaute khempeuh kamtuam pau hi. Hi mah leh tua tawh man nai lo hi. Kamtuam pauna bek tawh kicing khin loin Peter in bang ci? Amaute Jesu min tawh tui kiphumna ding thu pia hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Kha Siangtho ngah kamtuam pau. Tua tawh kicing khin loin Jesu min tawh kituiphum kul lai. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin ute naute, Sawltak a lian 2 a neu 36na bang ci? Sawltak a lian 2 a neu 36na bang ci? Pentecost a Kha Siangtho kibuak ciangin mite in lamdang sa lua. No na thahlup uh, na khailup uh, na gawhlup uh, hih Jesu Khrist Pasian in bang ci? Topa le Khrist in bawl khin ta hi. Israel mi khempeuh aw, thei ta un, ci-in Peter in amaute tawh thu pia hi. Tua ciang amaute a mawhna uh kiphawk in, kisik kik in, oh, tua le kote bangci kihotkhiat ding? Tuna ko eite hong tankhia pa, eite hong gumkhia pa, thatin khailum ka hih manun kote bangci nawn ding? Kote bang kisik kik thei ding? Kote koici gamtat ding ka uh hiam, ci-in mipite in Peter dong hi. Ka suahtak theihna ding uh lampi koici ding ka uh hiam? Ko tua Jesu thatin go khailum ka hih manun ko pen mimawh mikhial taktak ka hi uh hi. Kote koici suahtak theih nawn ding ka uh hiam? Mimawh ka hih manun, a cih ciangin Peter in bang ci? A neu 37na, amaute in hih thu a zak uh ciangin a lungsim uh nakpitakin sukha a, Peter le sawltak dangte kiangah, sanggamte aw, bangci gamtat ding ka hi uh hiam, ci-in a dong uh hi. Tua ciangin Peter in bang ci? Amaute kiangah a neu 38na, Sawltak a lian 2 a neu 38na ah, tua ciangin amaute kiangah bang ci? Na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh hong kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Tua hileh Pasian piakkhong Kha Siangtho na ngah ding uh hi, ci hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Ute naute, tuni-in ah sihna le nuntakna thu a gen hi hang. Praise the Lord. Hih in tuni-in ah ute naute, na lungsim sungah na khentat ding ahi. Biakinn pai ciang tawh lungkim ken, antan thunget ciang tawh lungkim ken, kamtuam pau in thung, tuni-in ah upna ciang tawh lungkim ken. Tuni-in ah na mawhna kisik kik in, Jesu Khrist min tawh na mawhna hong mai theihna ding tui kiphum in. Praise the Lord. Amen. Denin a i gensa mah bang bang ci? Tui le Kha tawh Jesu in Nicodemus kiangah, na suah kik kei leh vangam na kai kei ding hi. Vangam na mu kei ding hi, ci. Amen. Tuni-in ah nang le kei zong tui le Kha tawh suah kik kei leh Jesu min tawh i mawhnate kisik kik in, Jesu min tawh kituiphum kei leh, hih in Pasian hong piak kammal, ama Lai Siangtho tawh kizui a i zuih ding thu ahi hi. Amen. Praise the Lord. Mi tampite in tuni-in um in hong ci ziau ding hi. Sang in hong ci ziau ding hi. Hi mah hi, man hi, ahi zong Lai Siangtho dan hi lo hi. Lai Siangtho dan in bang ci? Nungzuite, denin a gen bang ci? Jesu in nungzuite tungah thupiak bang a i sep kul hi. Note pai kawikawi un, leitung mong dongah lungdamna thu hilh un, hih bangin sem un. Kei hong umte in keima min tawh kituiphum ding a, kei hong umte in hih bang na lamdangte, kamtuam pauna na lamdangte mu ding hi, ci hi. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tua ciang bang ci Peter in a neu 39na, bang hang hiam cih leh Pasian in ama kamciamna pen note tung, na suan na khakte uh tung le gamlapi a om mi khempeuh, Topa Pasian a sap mi khempeuh tungah a hong bawl ahi hi, ci hi. Praise. Mi khempeuh ahi hi. Tua Pasian hong piak kamtuam pauna, na sung pana nuntakna guntui luankhiatna, hih na lamdangte tuni dong nang le kei a ding ahi hi. Amen. I tusawn i khangsawnte a ding zong ahi hi. Hallelujah. Amen. Nungzuite a ding bek hi lo hi. Tua hun lai-a thupiang bek hi lo hi. Nang tungah zong piang thei, kei tungah hong piang hi. Jesu ka up takpi manin, Jesu min tawh ka kituiphum manin, Jesu ka san manin, hih bang vangliatna nang ken zong ngah, nang zong ngah ding hi teh. Praise the Lord. Amen. A um mi khempeuh tungah Pasian in a khawnkhong a hong piak ahi hi. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni-in na lungsim khentat in. Tuni-in ah ute naute, sihna le nuntakna thu a gen hi a, na upna ciang tawh lungkim ken. A dangtak mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai un. Nuntakna tui hong dawn un. A khawnkhongin kong pia ding hi ci hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Jesu in hong sam hi. Jesu in hong sam hi. Tuni-in ah a dangtak mi khempeuh ka kiangah hong pai un. Nuntakna guntui a khawnkhongin kong pia ding hi ci hi. Amen. Tuni-ah Jesu in ama Kha Siangtho nang tungah hong pia nuam hi. Na sungah hong teng nuam hi. Nang sungah tua guntui hong dawnsak nuam hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua ciangin Peter in bang ci? Amaute tungah thu tampi a gen thuah hanthawnin, hih migilote gimthuak ding na tuah khak loh nadingun nomau mahmah na suahtak nading uh lampi zong ciat un ci hi. Ute naute. Amen. Hallelujah. Hong tung ding ni khat ni ciangin thukhenna om ding hi. Pasian mai-ah misi khempeuh thokik ding hi. A neu a lian ci om lo ding a, Pasian mai-ah thu kikhen ding hi. Tua lai munah nang le kei paubanna om loin thukhenna mai-ah i din lohna dingin, tuni-in ah na mawhna kisik kik in. Tua Jesu in keimah Pasian ka hi hi, keimah a kicipa ka hi hi, keimah Jehovah kicipa thuciam lui-a ka hi hi. Keimah a nungta Pasian ka hi hi. Keimah hong tankhiapa ka hi hi. Kei sim lo gumpa dang, honpa dang, tankhiapa dang om lo hi, ci-in sang in. Tua bangin nong san zawh kei uh leh na mawhna panun na si taktak ding uh hi ci hi. Praise the Lord. Ute naute, thupi hi. Thupi hi. Hih in lungdamna thu ahi hi. Hotkhiatna cin hi hi hi. Hotkhiatna lampi aw hi hi. Nomau mahmah bang ci? Na vek un ci lo hi. Nomau mahmah. Nang le kei khat ciat hong gen hi. Amen. I mimal nuntakna i kihotkhiat theihna dingin bang ci? Lampi zong ciat un ci hi. Neu 41na bang ci? Mi tampi in ama thugen umin tui kiphum uh a. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua ni-a Peter in bang thu pia? Na mawhna kisik kik unla, na mawhna kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh kituiphum un. Tua hi leh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh ci hi. Tua ni-in bang ci? Ama thugen a um mi, mi tampi umin tui kiphum uh a, mihing 3000 bang kibehlap hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah tua Peter hong gen, Jesu hong sawl, hih hong thupiak a sang mi khempeuh 3000 bang kibehlap hi. Tua pawlpi ah tui kiphum uh hi. Tuni a nang le kei zong Pasian hong sam hi. Ama innkuanpih dingin, ama gam dingin eite hong teel hi. Hih hong sapna thu in, den ciang ci ken zekai ni teh, zing ciang ci ken zekai ni teh. Tuni in, tu laitakin nang a dingin hun hoih ahi hi. Tua manin misi khat kisih kikna i cih bang sihna hi. Jesu tawh sih khawmna hi. Mi khat a sih ciang bang ci? Kikoih pek lo hi. Misi kikoih mawk lo hi. Bang ci? Kitui, misi a sih khit ciang bang ci? Kikoih pek lo hi. Kikoih pek le bang ci? Uih ding, muat ding, namsia ding hi. Tua manin kiphum hi. Tua manin nang le kei zong i kisih kikna in bang, Jesu tawh kiphum khawmna, sih khawm, sihna hi. Kisih kikna in bang, i mawhna khempeuh sihna, Jesu tawh sih khawmna limlahna hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin na mawhna khempeuh Jesu kiang pulak in, na kisih kik tak ciang Jesu tawh a si khawm na hi. Tua na sih khawm khit ciang bang kisam lai? Misi a sih khit ciang bang phum hi a. Tua bang nang zong na sih khit ciangin Jesu min tawh tui sungah na kiphum kul hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Misi phum kei leng uih hi. Tua man nang zong a si na hih manin na mawhna panin Jesu min tawh kituiphum. Tua na kituiphumna in bang, Jesu tawh sihkhawmna, kiphumkhawmna hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin bangci dena Nicodemus kiangah tui le kha tawh na suak kik kei leh Pasian ukna lut kei ding hi ci. Tua manin tui le kha tawh suak, Jesu min tawh kituiphum, sikhawmin, kiphumkhawmin, i mawhnate si. Tua manin Jesu tawh kipawl ciangin, Jesu min tawh kituiphum ciangin, Kha Siangtho hangin, Kha Siangtho ngahin, kamtuam pau-in, nuntakna guntui luangkhia in, Jesu tawh kipawl ciangin eite pen i milui ngeina si ahih manin Jesu tawh mithak a suakkhawmte hi hang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni a vantung gam, vantung i tun ciang bek a kiciam hi lo hi. Tu mahmah in zong nang ciam thei te. Halleluiah. Amen. Vantung i tun ciang bek in vantung gam a kithei hi lo hi. Tui le kha tawh na suak kik ciangin na sungah Jesu hong ten ciangin Khrist sungah, Jesu Khrist sungah vangam nopna kiciam khin hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua man tuni takin ah na khensat ding bek kisam hi. Hun om nawn lo hi. Den ciang ci ken, zing ciang ci nawn ken. Den ciang hun ding gen thei kang. Zing ciang hun ding gen thei kang. Tuni mahmah, tu mahmah in na mawhna kisik kikin, Jesu tawh sikhawmin, Jesu tawh kiphumkhawmin, Jesu tawh thokhawmin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni a suahtakna thu a gen hi hang. Upna bek tawh lungkim ken. Biakinn a pai a lasakna ciang bek tawh lungkim ken. Thunget hat man tawh lungkim ken. Tua ahih manin tuni takin Pasian hong sawl bangin, nungzuite sep bangin i kalsuan loh phamawh hi. Praise the Lord. Amen. Hih bang thu hong gen om kei leh, ute naute, tuate thugen ngai ken. Tuni a ute naute, ni khat ni ciang Pasian in Mangmuhna sungah bang ci? Ni tawm ni ciangin laibu tawh thu kikhen ding hi ci. Tua khen ding lai, hong khenna ding laibu bang hih ahi hi. Laibu dang hi lo hi. Hih ama kammal tawh thu hong khen ding hi. Praise the Lord. Hih sungah thu kigen bangin amah in thu hong khen ding hi. Amen. Ni tawp ni ciang ka kammal tawh thu hong kikhen ding hi ci. Ama thukhenna ding hi ahi hi. Tuni-ah ama mai-ah paubanna i neih lohna dingin i mawhnate kisik kikin, tuni-ah Pasian mai-ah i lungsimte kiko in. A tamzan lungsim Topan deih hi. Biakpiakna sangin thumanna ka deihzaw hi ci hi. Tua man hih hong sawl i man ding, i zuih ding Topan deih hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Biakpiakna sangin thumanna ka deihzaw hi ci hi. Biakpiakna sangin lungsim kitamzan kisik kik mite ka deihzaw hi ci hi. Tuni-ah hih nang le kei hun hoih, hun pha Topan hong pia hi. Tua manin hotkhiat thei, kihotkhiatna ding, suahtakna ding lampi tuni-ah i gen kammal, tuni-ah i lungsim sungah tu le a tawntungin ngaihsunin, tuni-in ah khentat ding a, i lungsim khentatna Topan hong deih hi. Na up takpi leh, tua Jesu na san takpi leh, tuni-in ah bangci, kei hong umte in keima min tawh tui kiphum ding. Kei hong umte in, a kituiphumte in bangci, hih bang vangliatna ngah ding. Gul a lawn hang, gul a lawn hang bang ci lo ding. Gultui a dawn hang bangmah ci lo ding. Keima min tawh kam tuamte pau ding ci hi. Huih a nun hangin a hong nunna lam na thei kei a, a ging na za hi ci. Nang zong tua bangmah in na san a, na up a, tui na kiphum ciangin nang sung panin a gingkhia aw, kam tuam pauna hiam, pau dang hiam, ahih kei leh a ging khatpeuh ci hi. Lai Siangtho sungah a ging khatpeuh hong pusuak lamtang ding hi. Tua a ging khatpeuh tawh nang tungah Kha Siangtho na ngah lam teci panna hi. Praise the Lord. Amen. Khai leh tuni-in ah i lungsim khempeuh mah kia kipiakhia in, tuni-in ah kei ka hih lam nong up kei uh leh na mawhna pan un na si ding uh hi a ci ahih manin tuni-in ah tua Jesu sang takpi ni. Ama sim loh to dang om kei, ama sim loh gumpa dang om kei, ama sim loh honpa dang om kei. Amah in eite honkhiapa, i Topa lah hi, i Pasian lah hi. Amah in mihing lah hi, Pasian lah hi. Praise the Lord. Jesu in mihing lah hi, Pasian lah hi. Amah in vangliatna khempeuh nei hi. Amen. Amah pen Pasian dang hi peuhmah lo hi. A nungta Pasian, mi banga hong piang tua Jesu Khrist ahi hi. Amen. I lungsim khempeuh hong khian tuni takin amah sam ding a, i mawhnate kisik kik vekpi-in dingto khawm ding a. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na mawhnate kisik kik. Oh, Jesu tawh si khawm hi. Jesu tawh kivui khawm hi. Jesu tawh ko kik khawm hi. Khat ding a kilawm, pahtawi ding a kilawm Jesu min hi lai, taksa na ding a kong khat uh hi. Nangman ka deih lai maban, ka masuante hong. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh, tua Jesu tawh si khawm hi. Na mawhnate ama kiangah pulak in. Kuamah kiang pulak se kin, Jesu kiang pulak in. Aman hong za hi. Amah i siampi lian pen pa hi hi. Mite tungah, oh, mite muan ding sang Topa muan ding hoih zaw hi. Oh, amah muanhuai hi. Amah eite hong gumkhia pa, eite hong tankhia pa hi. Praise the Lord, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Nong itna kicing hi Topa. Tuni takin na kammal na thu nungta, oh Topa, oh na tate lungtang sungah Topa mui vonsak in, zungthuk khasak in Topa. Oh nangmah tawh si khawm in, nangmah tawh hing khawm in Topa. Oh a dangtak mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai un. Nuntakna guntui hong dawn un. A thawnthawngin kong pia ding hi, i ci Topa hi, ute naute. A mawkna in amah hong pia nuam hi. I thalawh man hi kei. Oh, i hanciam man hi kei. Amah hong piak hong, amah hehpihna, amah bang, i upna hang ahi. I upna in bang, amah keimah kicipa hi a ci. I up manin, tua i upna tungtawnin ama hehpihna hong piak ahi. Eite kisak theihpih ding, eite kisialpih ding om kei. Ama mainuai eite bangmah hi lo hi a, ama hehpihna hang bek ahi. Minthanna, vangliatna, pahtawina, ukzawhna, gualzawhna khempeuh Topa Jesu nang tawh kong pia uh hi. Minthanna khempeuh tang tawntung ta hi. Lungdam ung, Topa nuam ung. Tuni takin ka gen thute uh na kammalte nangma minthanna hong sak hi. Oh, ka hihna ka kalsuanna khempeuh ka Topa na minthanna na vangliatna hong sak hi. Hunte nuamte nong gualzawh mihnate hangin lungdam ung. Ka nei a hunte Topa nangmah Kha Siangtho nong tonpih, nong makaih lai ding uh hi. Lungdam in Jesu na min, Jesu Khrist na min thu ngenin nangmah khutsung lungdam thu kong pia hi. Amen. Amen. Halleluiah.